Bormáttu jenosaid háina Bangladecór mazé aina sáhara loiyé de Rohingya báiyain edde bóinaindóre Mog bagir torfóttun héndilla loibo buli hoinar elan goijjé ar international dhair fúañttin ham gorí za foribó buli hoinar Mog bagiye elan gorédde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí military loi PDF loi maramari ói endilla cót foijjonti military r moot óiye de Sega hoóde cóoror mazé inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí héndilla Iran loi Israel loi enar Amerika loi tiní dece maramari goijjé de, ér bútore Iranor torfóttun international dhair dar insaniyotor hókor dhaire aros goijjé de, hás gorí Israelor uore Amerikare dóri sáza dibolla Iranor torfóttu elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí héndilla Sinar hókumotor torfóttu zibá Jinping, Sinar raza asé, íba hamottú estafa diyé lami giyé buli hoinar héndilla Amerika military r torfóttun elan gorí de inor kessú hóbor loi enar. Ar Bangladecór mazé refugee ókkol aiccé de hítarare héndilla aró matta dusra matta meeting or sáte Bangladecór mazé noya politic gorí enar. Ar hás gorí enar Bangladecór mazé zulum sita ódde Rohingya refugee ókkol inor kessú hóbor loi enar asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora tara bái mugu bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, aijja óilde 7 tarík, 7 mac 2025. Mora tara bái hás gorí enar Arkanor bútottu héndilla military de Mog bagiye zulum gorí 1 koti Rohingya koum ókkolore Bangladecór refugee camp ot foóñsai di baade óite ehónor time or mazé ze Bangladecór refugee camp ot asé, inore zodi wafes loi zaibo, aró matta Mog bagir torfóttu héndilla Rohingya koum zin asé gorónor bútore inore héndilla jenosaid or nam gorí enar zulum sita gorédde inore bon goríbolla buli hoinar héndilla fura duniyai aros goríleyo Mog bagir torfóttu bono no gorér, ar Mog bagir torfóttu héndilla Rohingya ókkolore wafes loi zaibolla zodi elan goríleyo héndilla añára ham ókkol gorír buli hoinar héndilla international dhair ene ham gorír buli hoinar Mog bagir torfóttu elan goríleyo ar side or torfóttu héndilla hono haban Rohingya ókkolore wafes dibolla buli hoinar Amerika hókumotor torfóttun elan goré, aró side or torfóttu héndilla Mog bagi ókkolore dóri ana military só dóri ana sáza dibolla buli hoinar héndilla Amerika hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Mora tara bái hás gorí enar ehónor time or mazé Arkanor bútore Rohingya koum zin asé inore zalam zulum sita gorédde héndilla buli hoile ze zulumor duara manúic ókkol basi no fare héndilla zulum gorér. Ar Monduttun hás gorí ana héndilla Rohingya soro samana héndilla cúna fatiya ar oinno oinno sis ókkol ar kétittu héndilla gulagala sis ókkol Mog bagir torfóttu de héndilla Indo, Borgua ar hás gorí ana Murung ókkol, Sak ókkol ar Mog ókkol beggúne mili ana Rohingya doulot ókkolore sur gorí gorí din bodin loi zargói de inor babote Rohingya ókkolore honó uggwá Mogor zodi bisar diya hoó de bisar no goré buli hoinar héndilla Rohingya torfóttu sinta de perecani zahir gorédde ehóno dehá zar. Ehónor time ot Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika loi ana héndilla business ókkol goré, cúdu ze ar dhoilla bodhoilla torika loi Rohingya koum ókkolore zulum gorér, ar Rohingyar malor doulotor honó simana nai, din bodin sur gorí gorí héndilla Indo loi enar Mog ókkol loi enar sur gorí loi zargói de inor babote héndilla Mog bagir hañsé Rohingyar torfóttu bisar diya hoó de héndilla yó dehá zar. Mora tara bái enar sáte hás gorí enar Bormar bútore Sega town hoó de Sega cóor nanor mazé hás gorí ana héndilla PDF or torfóttun héndilla military ye PDF ore hamla goijjé de héçe bútore héndilla beca beci public ókkol ar héndilla gór duar ókkol báñgi giyói. Ar héndilla PDF or torfóttun military zet loi ana hamla goijjé de héçe bútore hás gorí ana PDF or torfóttun de military re bála gorí ana juab diyé de héçe bútore hás gorí tokriban cót háñs héndilla military ókkolor moot ói enar aró hítara soro saman ókkol beci faiyé buli hoinar héndilla PDF or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Ar din bodin ehónor time or mazé hás gorí ana PDF loi ana tara mili bútore saileyo ar dháttu héndilla military zet loi ana hawai hamla gorí ana héndilla gari loi drone loi ana dhoilla bodhoilla torika loi ana PDF ore hamla gorí ana héndilla PDF ore fura bela bela military or torfóttu kucíc goilleyo, lekin PDF e din bodin tarare hamla gorí ana héndilla military ókkol cót cót ókkol mari félaidde héndilla yó dehá zadde. Aró sáte sáte hás gorí ana enur jilodde fúañti mili ana PDF loi dunúr torfóttun héndilla razi rabbotor sáte maranor duara beca beci military ókkol mori zar buli hoinar héndilla PDF or torfóttun elan gorédde héndilla yó dehá zar. Mora tara bái enar sáte sáte hás gorí enar Israel loi enar Iran loi enar dunú decór mazé maramari óiye de íbar mazé hás gorí ana héndilla Iranor torfóttun héndilla 935 zon foijjonto manúic public ókkol mara giyé, héndilla 5000 or uore foijjonto manúic ókkol gáil óiye buli hoinar héndilla Iranor Prime Minister Hasan zibá asé íbar torfóttun héndilla elan goijjé de international dhair de ar hás gorí ana insaniyotor hókor dhair hañsé aros goijjé de. Benjamin Netanyahu Israelor uore ar hás gorí ana Amerikar Donald Trump e héndilla bena kusur honó ekkán hóbor sára héndilla manikka hamla gorí anar Iranor mazé luksan goijjé de inore hás gorí ana dunú zonore héndilla dóri ana sáza dibolla buli hoinar héndilla ICC jemma loi zai aró international dhaire héndilla tarár torfóttun aros goijjé de héndilla dehá zar. Ar hás gorí ena Benjamin Netanyahure héndilla hámla goijjé de, ér bútore Israelore Iranor torfóttun héndilla 30 zon foijjonto manúic moijjé, 3000or uore foijjonto manúic ókkol gáil óiye buli hoóne héndilla Israelor report maik hoódde héndilla yó dehá zar. Baradar báiyain, hás gorí ena Iranor torfóttun héndilla bena kusur Israel edde Amerika dunú zone héndilla ezzonor ezzonor bol ókkol diyanor héndilla gorí ena hámla ókkol gorí enar manúic ókkol mari félaiye de, ar hás gorí ena nuclear factory ma hámla goijjé de, inor babot hás gorí ena international dhaire de héndilla insaniyotor hókor dhair hañsé héndilla aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Baradar báiyain, ar sáte sáte hás gorí enar Cinar hókumot zibá asé, governmentor torfóttun héndilla Cinar zibá president Jinping asé, ibáre héndilla hamottú lami giyói buli hoóinar honó ekkán hotá sára héndilla nizamor mazé mane ki hamottú estafa di félaiye buli hoóinar héndilla Amerikar military zimmadaror torfóttun elan gorédde, ér bútore hás gorí ena Cinar mazé ziín bodda bodda meeting ókkol ór, inor mazé hás gorí ena Jinpingore dehá no zar, ar héndilla héndilla oinno oinno hotar mazé hotábattar hoóde time inor mazé héndilla Cinar zibá president Jinping asé, taré dehá no zar buli hoóinar héndilla Amerika militaryr torfóttun elan gorédde héndilla dehá zar. Ar hás gorí Cinar bútore ehón hás gorí enar zibá hono hába CPA hoóina ze uggúa team asé, group asé, ibár torfóttun héndilla nizamor mazé decór bútore noya noya kanun ókkol bodoli féler, ar furan héndilla kanun ókkolore noya gorí ena bodoli anar, ar hókumotor noya bábe goríbolla buli tarár torfóttun héndilla kucíc gorédde héndilla yó dehá zar. Baradar báiyain, ar sáte sáte hás gorí enar Bormattú genocide háina kessú Rohingya ókkol aiyéna Bangladecór mazé sáhara loiyé de, héçe bútore hás gorí ena héndilla Rohingya ókkolore refugee campor mazé din bodin héndilla hóraf, nicá, gaza, afin sodori gorér buli hoóinar din bodin héndilla zulum gorér zone zone. Ar hás gorí manúic ókkolore dóri dóri héndilla bácon soródde refugee campottú dóri dóri loi zaiyénar kidnap ókkol gorí ena manúic ókkolore greftar gorédde, inor babot hás gorí enar zoldittú zoldi Bangladecór hókumot loi miliyar hás gorí ena héndilla Rohingya ókkolore UN cóti loi miliyana Arkanor mazé wafes foóñsai dibolla buli enar zoldittú zoldi kucíc gorón buli hoóine héndilla Rohingyar torfóttun elan gorédde dehá zar. Ar sáte sáte hás gorí ena héndilla Bangladecór mazé ehón kudurotir musibote ena héndilla hono hába zórodde boiyar ói faní ókkol uçí ena Bangladecór refugee campor mazé héndilla cót cót gór ókkol báñgi zar goi, din bodin manúic ókkolor mootor ar héndilla manúic ókkolor fanír mazé báñgi zar goi, héndilla manúic ókkolore dóri dóri enar kessú kessú help gorér. Ar hás gorí ena Bangladecór mazé ehónor thaimor mazé héndilla zórodde boiyar ói enar faár báñgi ena manúic ókkol moredde ítarar de ar zin gór sára boni giyé de asé ítarare gór ókkol dibolla ar hána lana ze honó ekkán dabai cútor elac ókkol dibolla buli hoóine héndilla international dhair hañsé aros goijjé dehá zar. Ar Bangladecór mazé héndilla noya bábe team ókkol bani enar Bangladecór Rohingya refugee ókkolore modot ókkol goríbolla ar tarár babote héndilla báfa sinta goríbolla buli hoóinar Bangladecór Dhakar mazé uggúa noya bábe team banédde héndilla yó dehá zar. Baradar báiyain, hás gorí ena ehónor thaimor mazé gorónor bútore ziín asé de Rohingya báiyain bóinain ókkol asé, taráre héndilla zalafura gorér. Ar Bangladecór mazé asé de taráre héndilla dhoila bodhoila bahana, dhoila bodhoila torika loi ena héndilla zulum sita ódde héndilla yó dehá zar. Te baradar báiyain, hás gorí enar gorónor bútore ze maa bóin ókkol asé, Mondu, Busidar, Asidong, ar Mog bagi zedún cóor ókkol kobza goijjé buli hoó tará, cóor fottí ekkán cóoror mazé hás gorí Rohingya ókkolore zulum gorér, ar Rohingya hín Allah taala ken taráre basai fare, inor babote beggúne dua goríbolla acá gorí. Aijja ar hábor óile durar mazé video beci beci share gorí, tak ar koi hásla din na gorí, ar bái zotá dale gele hín subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.